dok atama tuhok ko parang giboro ya marana marburu hita na dua nangarok kaya hita marsipadokan marsiyo-juwa to hita sa liling dingulong jadi sonari pe inang anggia opung bere maguru saya makurasi masalah salam tuaka ya nakoton doaka pahaputon makurasi masalam ina tu paru maheta na sa buhiro itikyon ima paru meta sinumurtulo sayang giat ma asiro ani tu hatta diramoti ma paru metai dinalaho tamba pahaputa sa tu hatta mana mga ramoti tu hatta mana patuluson akasakap Panginoon ni yan nakotaon asa tiur-tiur sude akka patsarian dia nakotaon suaksoni nang dia kaburuta tarlumuaw madihita dihami pinopar ni Opung Samuel pinopar ni Walter asa tongtong niyan buhita hami marsada ni Roha asa lamhudinggan na ngulu niya kaya nakotaon di pa naring mo saat Rodi sa liling ni liling na. Jadi di sopi na mulaw sama-sama mengala do hita mula so dia pedo kokohu pasip au peso ngani malhuro hata tuho ipasip po. Jadi sonari nunga borhat to tulabong nito hata. Jadi selamat jalan may hoina opung berma turu selamat tinggal ma di hami utima Isong rodo hami aka anggim nanata ya pala titikyo ma akang ya pala mula rompe akang yak ka namar lebih hurang yak ka pangalahokku pas yakang atang nahiyahi ta masih padogan pasti do iko na dong nalubna nahurang kabekku wakang jadi mula mangido wakang minta maaf mawakang perlu mo biba do aka yan akotom pasti do iko na dong yak na hurang nalub yakang sehingga ma say ijalamat tadibadama akang utang siamunna selamat jalan mayakang selamat tinggal mayami salubna sayang gia melihan yakka paparama aka ang timon do akanaton boy hami aka masyamina-mina nakang kung ni majo sa nyata yakang hubungan sisa rumah tua nangda titik mulung yang ngarokya dope ubigi nasapu hatam langsung ini sebaliknya awi dakya dope sapu hataku alai di parkorat mon nangda luar biasa tanggung jawab penuh na event ni nyon aka abakon berlaku simpel alai ape nidok nangda ba tetap nawas ni dipun mekel me nangda pangido kutu nangda alana alat do muhamuna tua bang muda opung premana nanginan surdukoma jala pangido ma pasu-pasui tua mata dibata au jorok kamuna tua mata dibata asa ilen hasaran harawam dihami ya kana komuna na tidini koloni nauda jadi nauda
Mulutung na sonope na buhay sa kanami aka hanggi muna na rong ibu na masunton. Baik cara penyambutan na dobi manang na urang ba marpangacunga. Nang soni di ebakku natolo do anggiku di tonga-tonga bakini omaton om magawe satu kesaksian dan sejarah. Muluboy niyan pangidokku lamtu sedana ma kita peparani oputa opung Walter. Molo sokonadong pocok ni muna bodo tong kita bertukar pikiran. Sisi positif nai mai ta buat, sisi negatif nai tipalon hu hidangan. Di masa ni hakak putu muna. Nang soni di tok duduk leku. Ada sik munai le gitu. Nasi muna mat buru sasada itokku. Jadi ope itu molo songona anyo nakai potomon bodoh bangalu alu tuau. Alai olah sebatas hata sarap do na boy ulen nyon ruwa kai potomon. Masaknya tak. Iya. Jadi di amang nama lunami asa iso pahami datu namion bayan gotak soba maralun di bakama bayan amang. Iya. Sudah kami datang bukan. Iya, dia kan sudah siap selesai. Barcelona akan. Langsung dulu piala kote, langsung dulu masuk dia kanannya. Iya. Orang. Kami soal nakakilidong jong-jong kasi tama mga nagkangat magkakang sa kuling namin sa kwit kinulong ba makapagmayakang ng bukoy at sa tukingan jadi amang pat Iya. Ano ka pinamalagbay, Ima? pangorsi nami kamu jago ng soba sa sobhami ang kama Iya, lihat kamu kami kata.
Jadi moro tortor bodoh tabang laguan apa saja. Alai parjodo masuk ke dalam bodoh sifat dungoi.